Lasi pini kisuman poriyal atum abangke girja nangphodunde do tahai, sitame nanglitum ning oi-ri. Athema lake ilitum kedamtang a-Sunday pen dai pini thanlo. Lapen ako phone lo atum an ke neli group along ta mane 6:30 ansi apor pilo, 6:30 te dak mule anang te pulo. Si 6:30 lote 7 along ma 7:30 along ke chenglo pu alam nang neli pudam ya. Non abangke girja kejutlo, lasi adap aphrangsi girja dodet pusi non he kejutlo, kangsam nangbarlo non, ko-an apor ho non. Baji nerkep an choksi girja sutilo jo, kangsam itilo. To. Nang ningkan kimi alamthe kopisi nangning cheparong arnam pen kachelakha damlo? Neli ningkan kimi kedamtang January pen non December 31. Pini arni an neli arong ke lalo. Keso kun-e abur aklem an pijok long, pijok long tame, Hemphu Jisu an akero pilo. Lapen kheti bati kechoklem tame, inglong ri thoi keklem tame. Kadokave methang buru bhandar chevan long tame. Kecho jon dinor pi do-an tame pijok long tame, Jisu Khristo aphan akero pi parpilo. Labangso ningkan kimi along nangli kecho ason he ta bang aphan kiru kethai aphan laso kachesik tang dolo ma? Kachesik tang ke dolo tame bang ini bang vini. Bangji pu nangli bang te piji. Bangji bang te pipo. Do-an ta neli likhi neli akam an pipo. Nangli men chethanji ma? Neli Barnabas Phangcho. Rongnangtoi AG Church. Nangli mondoli along arpu do ma? Mondoli along arpu do, mane la kam ri, tangka ri nung ma. Nanglitum mondoli seta mephun ke? Mephun, mephun ke. To. Nangli ahin pen ningkan kimi ning dakdak alam chethan unji ma? Kopilo nangli aklong ning arong alamthe chethan unji? Do pulote nangli chethan tha. Ning arong, ya. Ning la 23 aningkan kecheng pen pini akejut an sitame ok pran mesen pen Arnam aphan akerodun long apot sitame ning arongpik lapen Arnam aphan ta choropiklo. Nangli labangso ningkan kimi aphan nangli alihi malihi mate nangli methang aphan kecho kejun ason ta kachesik tang, ok aphan kachesik tang do ma? Oh, dolo, sik tanglo. Kopipi a-ok lo mate kopusonsi klemlo, ketun, khuli pen ketun ma mate kemung ma? Mane ketun pi ne tun telang he. Sitame kematha abang ke kemungji pulo he. Kemung si kechoji. Ya, kemung si kechoji. To pu la nangli ke ok kemung si kechoji ho. Te nang ahin ke ningkan kimi aphan kopilo nang, ok tong kemung dunji ma, an tong kemung dunji ma? To de. Pini ningkan suri nangkok ra kethom aningkan ke kejutsi a-Sunday lo. Lapen methang poriyar hem isi an tame mephun me-et pen pini akesang arni mate pini Sunday kechetong thu lapen don rap tu pen an tame kechetong thu long apot tame Arnam aphan akero pilo. Lapen si neli tame kecho kejun alam le ramrok nang naklo, ningkan kimi aphan kechesik ke neli tame dolo. Lasi neli tame lang a-ok ta tumi fishery nep si bikanglo, akereng si bikang ruilo. Ako phak ok tame ilin booking dunlo. Non kedam te enam pu lasi adhek, kemung adhek lo, lapen ako ketun adhek lo. Lapuson si neli ning kepathik pen chesik lo. Lasi don rap korte muti atum ba poriyar tangta bang ito as tame neli tame kepiji aphansi kaita ready lo. Chesik ding lo. Chesik ding. Nangli men chethan tha? Neli men ke Sing Ingti. Sing Ingti. Nangli mondoli along arpu do ma? Do. Kerap adikon. Kerap adikon. Oh, to. To pu jo la kerap adikon ke lang a-ok. Lang a-ok ta do, phak ok ta do. Kadokave atum aphan kepiji amethang kecho sitame chesik ding lo pu. Ante nangli ahin pen labangso ningkan kimi kethekdun long pen ning arong chepaklangji laso a-channel along nangli thethe ni kethan dunji do ma? Aphrangsi nangli men chethan tha. To. Lasi neli men ke Mojari Phangcho. Lasi neli dak Rongnangtui AG Church along amondoli lo. Lasi neli seme ning arong lo labangso ningkan 2023 aningkan kecheng pen 1 tarik pen pini labangso ningkan pini ke kejut a-Sunday lo. Kabidai dun long ason lo. Ningve pen ke ningkan kimi nangtoipo 1 tarik pen ke. Pen labangso ningkan kabidai dun long apot Arnam ahirjume pen kadokave ok pran mesen pen labangso ningkan kabidai dun long aphan akero pilo. Lasi Hemphu la kadokave hem isi lapen mondoli sitame phun me-et pen thek pon thu long Arnam aphan ako kejutsi a-Sunday Arnam pen ardom long rap apot ako Arnam aphan akero pilo. Si pining 2023 aningkan angbong kechoklem chodam kadokave angbong an sitame mesen pen Arnam nanglitum akardom kadokave mondoli pen cherap chetosi joklong peme apot ning arong parpik. Lasi neli men lake kene Thomas pu, dak AG Church along Rongkangtui si dodo. To neli men Daniel Hensek, neli mondoli lake Rongkangtui, neli mondoli along arpu ave, member si do. Lasi pini kejutsi bangso aningkan pini a-Sunday sitame kachetong along apot Arnam aphan kero pilo lapen bangso kevangji ningkan kimi aphan sitame nelitum Arnam amen pen chesik chedang longlo, ok aphan sitame Arnam amen pen nelitum anong pathe longlo. Nimarli ahin pen labangso ningkan kimi aphuthak alamthe ithe the ni thanpon tha he. Thomas si than ma. Nanglitum labangso ningkan kimi aphrangsi nanglitum ning karong alam chethan tha. Nanglitum president konatlo? President lake. To nangli ahin pen, nimarli president pen ithe the ni than tha. Nanglitum labangso ningkan 2023 ningkan angbong nanglitum keso do kesung ta doji, ke-un-e ta doji, la kadokave pen kejok kelong pen apot nanglitum ning aklong pen Arnam aphan kero piji ma labangso neli channel along. Aphrangsi nangli men chethan tha. Aphrangsi neli men ke Binai Ingtipi. Akero pi ingtung thema kedamtang lo, pini ke last lo ho. Dei ke. Nelitum aphrang ke kesung ta dolo, keduk ta dolo. Bonsitame Arnam amen pen akejok kelong apot, Arnam aphan kero pi ingtung. Nangli ke ante nangli la ningkan kimi aphan alihim alihim aphan kero kethaiji lahai kecho keson asik kesik tang dolo ma? Hem aphan. Sik tang ave neli ke thema neli sodai oreng meme pasi ipik amatsi. Phu keso kepasi-i Christmas ahut tame neli oreng meme pen amatsi neli kecho kejun aphan neli thangta sikse. Kecho kejun aphan ke neli hem asor van he kesik nangji ata pini neli sitame nangvanpi sitame neli keklemji abang oreng meme ma neli klemkle. Te non nangli melo ma ante? Non abang sa omo cholo sitame pasi-i ulang anta. Pasi ulang dei. Oh, nangli ahin pen ke nangli ok arlo thang keso ta ave ma? Pu nangli ke ok arlo keso do pejok si choklem thekthedetlo. Te nangli ahin pen abang ke thangnat keso ke-un-e ave pute nangli kopilo kesik ponji lapen kopilo nangli kecheng ponji la 2024 aningkan? To neli ke Arnam akanghon pen keso ke-un-e an sitame Arnam amen pen akejok kelong pen apot sitame Arnam aphan akero pi nangji sitame neli ke neli ok abang kereng mesen sitame neli kheti ta non het pen lang kachirim ketang tame neli non ningkan kimi aphan ke neli kecho kejun aphan akesikji pu ke neli tong thekthedet amatsi kecho kejun arohi inut banghini arohi aphan sitame neli kesik pi kedang pi ave. Bara sitame abara ke kasap do sitame puru jok thulap amat neli sodak ke sita sise ako keklem tong ta thekthe amat neli sisedet siksedetlo. Tame lapu biscuit si boyar biscuit si pine packet isi hini van he. Mane mo inut banghini inut bek vang pute lahai biscuit pine neli pidun noi pusi neli hem asor nangpu he. Tame lahai hai abang pute dolo. To neli ke kecho kejun aphan ke neli ta sik ke mo avedetlo sitame neli ke Arnam aphan kero kangtung ke lahelo. Nelitum kedamtang ko-an ne thang kesung keboi kavepin pen pini ke kejor sonsi, pini ke sonsi nelitum la ningkan isi ke bidai dun long peme apot tame Arnam aphan akero kangtung ke lahelo. O nangli ke kosonsi mathaji labangso ningkan kimi aphan? To lapuson henlo labangso 2023 aningkan ardan angbong nelitum hem isi puriar chot lapu kali don ra puriar lapen mondoli don tin hum tin aphan sitame okran mesen pen nelitum aphan nangkepi apot pini labangso ningkan ardan angbong pini lata Sunday lo lasi nelitum labangso ningkan ardan angbong pen okran mesen nangkepi pen ako nelitum choklem chodam along anta kheti bati ta rimvet pen ako nelitum lapen hem isi anta me mephun me-et pen Arnam nangkangjinso pen ajo nelitum akekroi kali bonsam Arnam nangkangjinso. Sitame ako non kevangjilang aningkan ardan sitame lapuson athak abangphutin hem isi puriar chot lapu kali don rap jirpi jirpo lapen mondoli adon tin hum tin apai apo amuso atum aphan sitame lapuson athak ansose Arnam aphan kachematha pen lapuson athak labangso ningkan ardan pen ako mo kevangji aningkan sitame Arnam aphan kerodun thulongji. Ne, nangli ke, nangli hem labangso ningkan kimi aphan kecho kejun ta alihi aphan kesik dolo ma? Mate nangli hem kopine akasiksak do ma? Kesiksak ave, thangnat kesiksak ta ave. Ante nangli bangso kecho jun si tanglo ma? Sik selang nelitum ke. Sik selang. Lapen non sikpo ma? Sikpo ne. To neli si, nelitum sitame lason ningkan arjon angbong, chuning ningkan kecheng pen anta ningkan arjon angbong ta rengdok rengni kechoklem chodam kheti bati anta mesen chorim long pame, choron long pame apot Arnam aphan rolo, lasi ako pini apor anta, netum atumi apor anta lason ningkan aphan ning arong pen kabidai dun longji aphan pu him pini neta neli chovanlo, ahim chovan-etlo neli. Bonai nelang non anerlo si neli sopi si kebonai ta ho lasi. Arnam aphan ning arong pen Arnam aphan kerodun long asomar, Arnam nangpi adan osomar anta mesen kacharli long, anta mesen charlidun long lapen thang ahem kevang pen ako non pini apor anta mesen kerodun raprap apot Arnam aphan ro parpiklo. Aphrangsi pini ako puthot neli channel along nanglitum aphan labangso achatai along pen puthot nanglitum aphan pachini thulo. Pini lake December last weeks lo, lasi pini kejutsi labangso chiklo mate labangso ningkan lo. Lasi penap pen ke ningkan kimi lo. Lasi ako pini lithot sitame nelitum ladak 26 Duarbagori arlo Rongtui AG amondir along sitame adap aphrangsi ako girja dolo, le pini kadokave kesik kachedangji lapen penap ketunji kedangji ok ahan la kadokave sik nangji. Apotsi ako pini sitame lason thaksi adap aphrang girja dodetlo.